Хезаш вуй со, Гуьмс? А, Гуьмс вац кху чохь. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дара дуьйцуш кӀиран дийнахьа сектанашах лаьцна. А сектанашах лаьцна дуьйцучу хенахь джабариташ бохуш йолчу тоба, и секта юьйцуш дара-кх вай. Джабариташ муьлш бу аьлла. Вай шуьга буьйсара къадариташах лаьцна дийцара вай шуьга, джабариташ дуьйцуша, цу тӀехь севцаш дара вай. ТӀаккха الرد على هذه الشبهة аьллачу тӀехь севцаш вай. من الشبهات الجبرية والرد عليها. Оцу джабариташи стереотипаш олу цунах, шубхат аьлча ша проблемаш ю нехан тахана, проблемаш цхьаъ ю дегӀан марзо. Юха оцу дегӀан марзонан тӀаьххьара адамо шена цунах динах йолуш йолу шубхат ю. ДегӀан марзо хуьлу изначально, бывает страсть бохуш йолу тема ю-кх вай, хӀинца хьаэцна дуьйцуш недуги сердца теманаш ю-кх вай, хьайохуша, недуги сердца аса теманаш чохьа, то есть страсть аьлла дӀадуьлладелла вай. ТӀаккха вторникехь дуьйцуш ду аса иза. ГӀазкхи маттахь. Делахь дуй хьуна, вай хӀинца кӀиран дийнахь вай маттахьа, тӀаккха джабариташах лаьцна дуьйцуш, сектанашах лаьцна дуьйцуш ду вай. Уггаре хьалха оцу нехан страсть хилла. Страсть тӀаьххьара и шайн под свою страсть дуй хьуна, дуьненан агӀор хӀума хуьлийла иза, дуьне даккха кхаьчча, я дарж даккха кхаьчча. И страсть ю, и бахьана долуш езидиташах хӀун хилла хьовсал. Хьалха цхьана хенахь шаьш амъяч ду, шаьш МуӀавияна тӀаьхьахӀиттинчарах ду шаьш бохуша, бусалба шарӀи паччалкх ю иза. Бусалба шарӀи паччалкх ю иза, омейядский государство МуӀавия вуй дӀаваьллачул тӀаьхьа бохуш болу нехан хилла шариатский паччалкх ю. И паччалкх езаш дукха чӀогӀа тасабелла баьхкина бу уьш, цхьаберш царах чрезмерство дан буьйлабелла. ШарӀан тӀера бовла буьйлабелла. ДӀабохург шаьш езидиташ ду боху цара, изначально хьалха дӀабуьйлабелларш бац уьш ду. Церан галдалар хӀун ду, чрезмерство яр ду цара. Личносткахь, личность чуй цаьргахь, я оцу партии, и жамаӀат хуьлийла, община хуьлийла церан иза, цуьнгахь цара чрезмерство йичахьа, хӀун хуьлу тӀаьххьара? Ткъа тӀаьххьара шайн Делан динах бовлу уьш. Езидиташна хилларг хуьлу тахана. Тахана езидиташна хилларг хуьлу. И езидиташ цхьаберш элира-кх вай Турцехь бу, цхьаберш Сирехь бу, цхьаберш Иракехь бу, цхьаберш дон Иранехь бу, цхьаберш даже Арменехь, Ростовехь бу шуна. И езидиташ курдой бу моьтту нахана, бац, беккъа курдой бац. Цхьаберш эрмало а бу царах. Эрмало а бу. ТӀаккха кхидолу къаьмнаш хила йиш ю, хила йиш ю. В общем, езидиташа шайн езидитка бен зуда ялуш яц аьлла дийцира вай шуьга. Иначе церан дац вай санна бусалба динехьа, бусалба саго христианка яла йиш ю, иудейка яла йиш ю аьлла, не кочахь жӀариг, а целомудренный еги, шолгӀа дуй хьуна, целомудренный шайн дин лелош, то есть христианка хилар иза. Коча жӀар оьллина коммунисташ бац вай буьйцуш. Обычно цхьаболчара коммунисташка яло-кх, коча жӀар яра цуьнан олий. Вукхо ша людей Писания ю ша олий. Писание хӀун ю ца хаьа цунна вообще. Шена зуда хьанал ярхьама, коча жӀар олийта там бу цхьаволчо шен страсть хилар бахьана долуш. Оцу страстех чӀогӀа лардала дезаш ду-кх вай. И хуьлийла страсть боху, и дозанал дехьаделларг ду, хьанал дара иза, масалан, зуда ялийла хьанал ма дарий. Ну, и зуда ялийла хьанал долчу галваьлла-кх и страсть тӀехӀоьттина-кх иза. Кхетий вай, кхераме хӀума ду. Дарж дуй хьуна ша, хьанал хӀума ма дара иза, цкъа обязанность ма хуьлу иза. Пачхьалкх аьлча дуй хьуна, фард кифая ма ду иза кхин. Ну, дозанал дехьаваьлча, шарӀан доза лар ца дичахьа, уьш совбийла гулбелчахьа, оцу власть аьлча долчу дешангахьа, оцу кхетамангахьа дарж аьлла, власть аьлла. ТӀаккха шен Дала хӀоттийна долу дозанал шарӀан тӀе билбилла и нах. Иштта цундела дуьйцуш ду вай яра джабариташах лаьцна. Оцу езидиташа динах болуш долу хӀумаш лелийна шуна, шиӀаша иштта хилла шуна царна тӀаьххьарий дозанал дехьабевлла уьш. Иштта муьлхха къам а, вай дерг хуьлийла, кхидерг хуьлийла иза, пачхьалкх аьлла, я цхьа дарж, и страсть хуьлий, и страстига даьржа иза, тӀаьххьарий дуй хьуна, и шайн страсть динца хаза гӀерташ хуьлуш бу уьш. И динца хаза гӀерташ болчара, вот цара дина ду любойчу хӀуманна Шайн страсть хаза хилча дина царна, цара дина ду иза уггаре хьалха шубухӀаташ бохуш долу хӀума. Сомнение, стереотипаш цара йина ю иза. Оцу стереотипашна опровержение йиш ю. Цундела шинна хӀуманах ларвала веза шу бусалба саг. Страстех ларвала веза иза, шахӀаваташах. ДегӀан марзо аьлча нахана моьтту иза къар, къамел, сакъерар ду деккъа. И шиъ а ду чудогӀуш, дегӀан марзо аьлча. Но кхидолу хӀуманаш ма ду иза. Дарж ду иза. ТӀаккха, масалан, ахча ду иза, бахам бу иза. Хьо цхьа дина барам хьо ларбеш ца хилчахьа, галвала волу саг. АллахӀ лардойла вай, АллахӀ тавфикъ лойла вайна массарна шен муьтӀахьа хуьлучун тӀехь. ТӀаккха иза шубухӀаташ элира вай джабарийча йолуш, царна опровержение. Цара далил лаьцна кхинца. يستدل الجبرية على مذهبهم الباطل, шайн харц долуш долу мазхӀабана джабарийча довод хӀун лаьцна, Къуръан аят ду-кх цара лаьцнарг, довод гуш дуй шуна. Иштта сектанташа деш дерг ду-кх цара динарг. Обычно сектанташа деш дерг. Къуръан аят далийна цара. Далил лацадар боккха болх цара, далил лацар. И чулацам цуьнан нийса ца хилча галдаьлла хуьлу иза. Къуръан аят хьайна далийча, хьадис далийчахьа, ахь хӀун дан деза хьуна аьлча, асхьабаш муха кхетта хьажа веза хьо тӀаккха. Чтобы оцу дуй хьуна страсташка нехан хьо гал ца ваккхийтархьама. Асхьабаш муха кхетта те, церан кхетам муха бу аьлла. Цундела Къуръан аят далийнера аьлла сагах теша мегар дац, хьадис цо далийнера аьлла теша мегар дац. Къуръанан, хьадисан ала хӀума дац. Асхьабийн кхетам буй цига хьажал. Цара муха лелийна хьажал. Дела цхьаъ вар, ламаз, закат, хьаж, тӀаккха джихӀад, тӀаккха дуй хьуна сиясат, политика, цара муха лелийна хьажа асхьабаш. Церан кхетам хьажа. Ахьа беккъа Къуръан и суннат хьаэцахь, церан кхетам боцуша галдоккхур ду-кх ахь, хӀокху джабарийча кхеча ма даккхара. ТӀаккха аят муьлха ду далийна: «وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى». «وما رميت», ахь кхоссар йинчу хенахь, «وما رميت إذ رميت», кхоссар ечу хенахь боху Дала хьоьга, ахь йина яц иза, «ولكن الله رمى», АллахӀа йина ю кхоссар. ТӀаккха аят суратул Анфал чохь 17-гӀа аят ду иза. «قالوا», цара аьлла-кх боху далил лаьцна, «على أن الفعل ليس للإنسان». Адамо деш ма дац и хӀума боху, и кхоссар ечу хенахь адамо деш дац аьлла, довод лаьцна цара и аят шайн дагахь. «وإنما هو لله», АллахӀан ду-кх боху и кхоссар. «لأن الله هو الذي رماه», АллахӀ ву-кх боху кхоьссинарг цара. رد على هذه الشبهة, опровержение муха ю царна хьовсал хӀинца. قال العلماء, Ӏеламнаха аьлла-кх: «أصبت الهدف», целле кхаьчна-кх хьо аьлла. «ولكن الله هو الذي وفق لإصابته». Ӏеламнаха хӀун аьлла? Хьо целле кхаьчна ахь тухучу хенахь цхьа цель дӀа а хӀоттий, мишень эр ду-кх. ТӀаккха хьуна тавфикъ делларг, хьан аьтту баьккхинарг АллахӀ ву олу вай. Вай ахӀлу сунна болчара. «ولكن الله هو الذي وفق لإصابته», АллахӀа тавфикъ делла тоьхна ю ахь тухучу хенахь. И АллахӀан тавфикъ дацахьара, хьоьга тохалур яцара. «فأنت الذي رميت», хьо ву и кхоьссинарг. «والله تعالى هو الذي وفق للإصابة». Делахь АллахӀа хьоьга тохийтина и нийса. يستدل الجبرية, джабарийча тӀаккха иштта довод лоцу хьуна боху, على مذهب الباطل, харц долуш долу шайн мазхӀаба, أن العمل ليس سببا في دخول الجنة. Ша Ӏамал юй адамо еш йолу, и бахьана дац боху цо ялсамани чу вахар. بالحديث التالي, довод хӀун ду хьовсийша цара лаьцнарг юха галбевлла болчу наха, дакъазбевлла болчу наха. شيخان, Бухарис, Муслимс далийна долу хьадис ду-кх Ӏаишатигара. Мегаш дац хьадисаш, аяташ бух боцуш даладан, ши чулацам боцуш даладан. Далийна-кх цара иза. Хьадис ду-кх Делан Элчангара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухари, Муслими: «سددوا وقاربوا وأبشروا». Делан Элчано аьлла-кх: «سددوا», нийса новкъа тӀе гӀотта боху. «وقاربوا», я нийса новкъана герга хила боху, цуьнан маьӀна доккхучу хенахь. «وأبشروا», кхаъ баккхийлаш аьлла, кхера а ца деш, адам дуй хьуна, кхаъ боккхуш долу хӀуманна кхайкхар. «فإنه لا يدخل أحد الجنة عمله». Цхьанна адамо, цхьа адам, то есть, чудуьгуш дац ялсамани чу цо еш йолу Ӏамал царна аьлла. «لا يدخل الجنة أحدا», цхьа а чу вуьгуш вац ялсамани чу цо еш йолу Ӏамал бахьана долуш аьлла. «قالوا ولا أنت يا رسول الله», аьлла-кх Делан Элчано. Хьо а вац, я РасулаллахӀ, ялсамани чу вуьгуш Дала ахь еш йолу Ӏамал бахьана долуш. Пайхамарс аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ولا أنا», я ша ма вац аьлла. «إلا أن يتغمدني الله بمغفرة ورحمة». Ша нагахь санна дацахь, АллахӀ ша ялсамани чу вуьгуш, шен къинхетамций, шен гечдарций аьлла. «قالوا هذا دليل على أن الأعمال ليس لها أثر». Цара далил лаьцна-кх боху оцу джабарийчу секто. Ӏамалан цхьа а асар яц аьлла. Ӏамал шу вай еш йолу. Цуьнан цхьа а последствие хуьлуш яц боху цара. Иштта галделла. МаьӀна даьккхина цаьрца. وأن الأعمال ليست هي التي تسبب دخول الجنة. Ӏамал бахьана долуш ялсамани чу вахана вац иза боху джабарийча. وعلى هذا فالأعمال ليست من الإنسان. ТӀаккха цу тӀе доьгӀна аьлла цара, Ӏамалш яц кхунна боху адамо еш аьлла цара. ТӀаккха والإنسان ليس له أي عمل. Адамийн карахь дац цхьа а Ӏамал а боху цара тӀаьххьара. وليس له عندهم حركة, церан гергахь, джабарийча гергахь цхьа а движение яц хьуна церан боху. بل هو مدفوع إلى هذه الحركة. Нуьцкъала йойтуш ю-кх цуьнга боху и Ӏамалш оцу лайниг. ومغلوب على أمره. Лаахь а ца лаахь а деш ду-кх хьуна цуьнга, цуьнан карахь хӀума дац кхунна боху. وتحركه إرادة الله كما تحرك الشجرة بدون اختيارها. Дитт лаьцна ма-дарра тера дуй хьуна, иштта и саг ву боху, цуьнан меттахвала и саг ву, и действуешь яра, цуьнан карахь дац боху, Делан карахь ду иза, АллахӀан лаам бу иза боху. Джабарийча. كما تتحرك الشجرة, дитт ма лаьцна тера дуй хьуна, цхьамма лаьцна доккху иза, мохано ластадина, наха ластадина. بدون اختيارها, шен лаам боцуш, иштта галдаьлла маьӀна даьккхина цара. رد على هذه الشبهة, опровержение Ибн Къаййимсина кхинца шен жайни чохь مفتاح دار السعادة аьлла. ТӀаккха боху цо хьадис хьокъехь лаьцна таӀликъан, комментарий еш оцу хьадисана: أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن دخول الجنة ليس في مقابلة عمل أحد. Делан Элчано хаийтина хьадисангахь, Бухари, Муслима дийцина долу, Ӏаишатагара, саг ша еш йолу Ӏамал бахьана долуш воьдуш вац аьлла ялсамани чу аьлла ма дара иза. Ша Ӏамал бахьана долуш воьдуш вац ялсамани чу аьлла. ТӀаккха кхузахь аьлла дара-кх: وأنه لولا تغمد الله سبحانه لعبده برحمته لما أدخله الجنة. Нагахь санна АллахӀ и саг чу вуьгуш вацахьара, лекхен волчу АллахӀ, цӀена волчу АллахӀ, шен лай чу вуьгуш вацахьара шен къинхетамца, чу гӀур ма вацара ялсамани чу, боху Ибн Къаййимас дуьйгӀина. Иштта далуш ву иза. ТӀаккха فليس عمل العبد, лайн Ӏамало чу вуьгуш вац ялсамани чу аьлла. ТӀаккха وإن تناهى, делахь дуй хьуна, تناهى бохург ду, дуьхьа-дуьхьал делахь иза, موجبا بمجرد دخول الجنة ولا عوضا لها. То есть ша Ӏамал ю иза мужиб, хӀун ду иза боху? Иза ахь йича Ӏамала обязательно, обычно хуьлуш ду-кх хьо Ӏамал бахьана долуш ялсамани чу вуьгуш ву-кх. ТӀаккха ма боху кхуза: موجبا بمجرد دخول الجنة. وإن تناهى, масалан, отрицать дахь боху цо. Важиб долуш дерг ду иза аьлла, деккъа чу вуьгуш и саг ялсамани чу, ولا عوضا لها, цо йина йолу Ӏамалан бахьана долуш замена деш дац иза боху. Вай хьалха ма-аллара, хьадисангахь АллахӀан къинхетамца ду иза. Делахь шу гал ца далийта хьалхе ала ас маьӀна доккху. وإن وقعت منه على وجه الذي يحبه الله ويرضاه. Даже Ӏамал وقعت хилла елахь а, АллахӀана ма-еззара, АллахӀ реза ма-хиллара. فهي لا تقاوم نعمة الله. Делахь а АллахӀан ниӀмат дуй АллахӀа луш долу, цуьнца догӀуш дац иза боху. التي أنعم بها عليه في دار الدنيا. АллахӀа дуьнен чохь делла ниӀмат ду иза. ХӀун ниӀмат ду иза? Тавфикъ далар хьуна. Аьтту баккхар бохург ду-кх и АллахӀа. ولا تعادلها, цуьнца догӀуш дац хьуна боху, بل لو حاسبه, АллахӀа хьесап дахь а боху, لوقعت كلها في مقابلة اليسير من نعمه. لوقعت, доьжна хир ма дара и боху дерриге противоположно атта долчу ниӀматашах. وتبقى بقية النعم مقتضية لشكرها. Дисна долу ниӀматаш, тӀаккха وتبقى بقية النعم, важа дисна долу ниӀматаш чулоцуш хуьлу хьуна боху оцу шукарна АллахӀана деш долу. فلو عذبه في هذه الحالة لعذبه وهو غير ظالم. АллахӀа нагахь санна Ӏазап дахь, оцу лайна АллахӀа нагахь санна Ӏазап дахь, цо цуьнан Ӏазап деш дац хьуна боху, АллахӀ зуламне а волуш. وهو غير ظالم, АллахӀ золим ца хуьлу хьуна боху, цу лайна цо Ӏазап дахь а. ولو رحمه, нагахь санна АллахӀа къинхетам бахь а, لكانت رحمته خيرا من عمله. Цуьнан къинхетам гӀолехь ма бара хьуна боху цо еш йолчу Ӏамалара. Кхузахь лууш дерг ша хӀун ду? Оцу Ӏамало вуьгуш вац саг ялсамани чу аьлла. АллахӀан къинхетамо вуьгуш ву ялсамани чу. И ала гӀерташ ву вайга Ибн Къаййима, делахь деха дешнаш ду уьш. ТӀаккха юха дуй хьуна цхьаволчун моьтту ша еш йолу Ӏамало ша чу вуьгуш ву ялсамани чу. ХӀа, Ӏамало вац. Делахь Ӏамало даржашкахь хьалавоккхуш ву саг дуй хьуна. ТӀаккха иза дуьйцур ду вай. ТӀаккха къинхетамо АллахӀ вуьгуш ву ялсамани чу. Хьоьга еал дерг Ӏамал еш ву хьо. Хьоьга еал дерг АллахӀга ла а доьгӀна. Абу Давуда далийна долу хьадис ду Убай бин КаӀбагара. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو أن الله عذب أهل السماوات وأهل الأرض. Нагахь санна АллахӀа Ӏазап дахь, боху хьадисангахь, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, Абу Давудага далийна долу. Нагахь санна АллахӀа Ӏазап дахь стигланашкахь болчарна, лаьтта букъа тӀехь болчарна, ахӀлул ардина, عذبهم وهو غير ظالم لهم, АллахӀ царна зулам деш ма вац хьуна боху цо Ӏазап дахь. ولو رحمهم كانت رحمته خيرا لهم من أعمالهم. Нагахь санна АллахӀ царна къинхетам бахь, иза гӀолехь ма бу царна АллахӀан къинхетам цара еш йолу Ӏамалара. Иза Ӏамало чу вуьгуш вац ала гӀерташ ву юха Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ялсамани чу вуьгуш волу саг. Ша а вуьгуш вац аьлла-кх цо и шен асхьабашка хаьттинчу хенахь, хьо вац, я РасулаллахӀ, ахь еш йолу Ӏамал бахьана долуш ялсамани чу вуьгуш АллахӀ. Ша а ма вац аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь санна АллахӀ ша чу ца вигахь ялсамани чу, шен къинхетамций, шен гечдарций. Ва шолгӀа опровержение ю оцунна еш Ибн Джавзис, оцу деш долчу къамелан шубухӀатан оцу джабариташа. وهو يتحدث عن جمع بين هذا الحديث, иза жамӀ деш ву дӀадахана долу хьадисий, Къуръан аятаний, сурату Зухруф чуьра, 72-й аят. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. وتلك الجنة, и ялсамани ю боху АллахӀа. Шуна АллахӀа ирс а дина йитуш йолуш йолу. بما كنتم تعملون, ирс бохург ду, шуна унаследовать йина бохург ду иза. ТӀаккха и бохург ду, أورثتموها аьлча, керста нах цу чу а ца бахана, кхидолу аяташца а, хьадисашца а хьовсучехьа, иштта и маьӀна муха долу аьлча, أورثتموها аьлчахьа, дера долу керста нах буй, яхӀудий а, христианаш а, кхиболу керста нахана, АллахӀа царна керста нахана ялсамани лур йолуш яц. Ӏийса-пайхамарна ю, Мусана ю, Дела цхьаъ вина нах буй, цуьнца, цаьрца, пайхамаршца, царна ялсамани хир йолуш. Амма цаьрца керстанал динарш буй, цара бохучунна тӀера бевллаш, уьш керста нах бу, жуьгти хуьлуш, жӀар Ӏибадат деш берш хуьлуш. Царах йиш ю аьлла ду вайна ялсамани. Вайна фикак, Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьалхара жоьжахати чу гӀур болуш муьлш бу аьлла, яхӀудий а бу, жӀарна Ӏибадат деш берш а бу, керста нах бу аьлла. Вай я освобождать беш а, вайна хьалхара чу боьлхуш бу уьш. ТӀаккха царна кхача езаш йолу ялсамани цара Ӏамал йинехьара нийса дуй хьуна, пайхамарна тӀаьхьа а хӀоьттина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна хир яра. Делахь царна ца йийсар бахьана долуша, цундела царах дуьсуш долу ирс ду аьлла ду иза. И ялсамани вайна. Цундела Дала أورثتموها боху. بما كنتم تعملون. يتحصل боху хӀинца кхузахь عن ذلك أربعة أجوبة, диъ жоп ду хьуна кхузахь боху, оцу аятца, оцу маьӀнца дуй хьуна. Диъ жоп: أول, хьалхардерг, أن التوفيق للعمل من رحمة الله. Хьо АллахӀа аьтту баккхар хьан цхьа нийса йолуш йолчу Ӏамалан тӀе, масалан, ихлас цӀанде ахьа, Ӏамал еш йолу Ӏамал цӀанъе ахьа, Дала, Делан Элчано ма баххара. И хьуна АллахӀигара хилла долу тавфикъ ду. ТӀаккха и тавфикъ хьуна АллахӀигара хилар, и АллахӀигара хилла болу хьуна къинхетам бу, ийман ду иза. Ахь еш йолу Ӏамал ийман ду хьан. АллахӀан къинхетам бу иза хьуна хилларг. ولولا رحمة الله السابقة, АллахӀан къинхетам хьалхабелла бацахьара хьуна, ما حصل الإيمان ولا الطاعة. Ткъа ийман хир ма дацара цуьнан, АллахӀан муьтӀахь хир а ма вацара, التي يحصل بها النجاة. И ийман бахьана долуш, и Ӏамал бахьана долуш кӀелхьарволуш ма ву иза боху. ШолгӀа долу маьӀна цу опровержение еш: أن منافع العبد لسيده. Обычно хӀун, хьан лай хилча, оцу лайно еш йолу милкул ямин олу цунах кхин шариӀат меттахь ду. منافع العبد لسيده. Оцу лайно еш йолу Ӏамал хьанна хуьлуш ю, элана хуьлуш ма ю. فعمله مستحق لمولاه. Цо еш йолу Ӏамал оцу лайни цуьнан элана ю боху хьакъ долуш. فمهما أنعم عليه من الجزاء فهو من فضله. Мел чӀогӀа цо дика хӀума дахь, цуьнан дика бекхам хилахь, оцу лайна хьенан ю иза? И дика бекхам мичара бу иза? Цуьнан имущество оцу лайна хьенан ю? Оцу элан ю-кх, оцу элан. ТӀаккха цундела оцунах иштта кхета деза вай юха а, вай ма-аллара ду. ولولا رحمة الله, АллахӀан къинхетам бацахьара, вайга ялур яцара и Ӏамал. ТӀаккха юха кхузахь боху: ولولا رحمة الله السابقة ما حصل الإيمان. АллахӀа тавфикъ делла, ийман дина, ийман хилла вай, Ӏамал хилла вай цуьнца. И шолгӀаниг вай элий, лайий масал далийра шуна. КхозлагӀа дерг хӀинца. جاء في بعض الأحاديث أن نفس دخول الجنة برحمة الله. Цхьадолу хьадисашкахь деана хӀун ду, са ялсамани чу доьдучу хенахь чу доьду иза боху АллахӀан къинхетамца ду. فمهما أنعم عليه من الجزاء, кхузахь боху, واقتسام الدرجات боху хӀинца. Хьалха хиллачун чу ваханера со просто. И даржанаш декъар дуй боху хӀинца, даржаш по степеням. بالأعمال хуьлуш ду хьуна боху, Ӏамалшца хуьлуш ду хьуна иза. Ахь еш йолу Ӏамалш юй, хӀунда оьшуш ю хьуна? Хьо бусалба хилча, хьо ялсамани чу воьду, хьо деккъа латта тӀе гӀур ма ваций цига. Деккъа ялсамани чу латта тӀе гӀур ма ваций, жоьжахати чуьра араваьлчхьана бохуш. Хьуна беш еза, хьуна чу меттиг беза. Хьуна даржаш дезар ду цу чохь. Цундела къахьега деза. ТӀаккха مجاهدا في سبيل الله, дӀакхелха волу шахӀидан 100 даража ду ма аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 100 степеней. А Ӏелам нахана и муджахидаш, кхин болу Ӏабидаш, кхиам болуш болу Ӏабидаш кхиъна цара, захидаш кхиъна цара, тӀаккха тӀуллабаш кхиъна цара, тӀаккха дуй хьуна муджахидаш кхиъна цара, царна кхин а лакхара дарж ду, Ибн Ӏаббаса ма аллара. ТӀаккха رابعا боху хӀинца доьалгӀа. أن أعمال الطاعات كان في زمن يسير. Ӏамалш юй, Далла муьтӀахь йолуш йолу, еш йолу уьш, цхьа кӀеззиг йолуш йолчу хенахь, кӀеззиг йолуш йолчу хенахь йина ю уьш боху. والثواب لا ينفد. Мела дӀаболуш ма бац и ша боху. فالإنعام الذي لا ينفد في جزاء. ТӀаккха инӀам дуй, ниӀмат, дӀадолуш доцуш долу ниӀмат дуй иза, цуьнан бекхам хуьлуш ду хьуна боху. ما ينفد بالفضل, оцу Дала беш болу къинхетамца. لا بمقابلة الأعمال, ахь еш йолу Ӏамалшна, ахь противоположно беш къинхетам бац хьуна иза. Ахь еш йолу Ӏамалш противоположно беш къинхетам бац хьуна. Просто дуй хьан Ӏамалш ю, хьо къахьоьгуш ву. Хьо дуьтуш вац хьайн хуург къа а хьоьгуш, кхин дальше развиваться деш, хьайн ийман нисдеш, хьайн кхетам нисбеш, хьайн ният нисдеш, хьайн ихлас нисдеш, къахьоьгуш ву хьо, Далла герга гӀерташ ву хьо. ТӀаккха АллахӀа хьо Далла герга гӀертачу хенахь, хьайн цӀена ният до ахь, ихлас нисдо ахь хьайн, вай ма аллара, Ӏамал нисйо ахь хьайн Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шариӀат тӀехь. Хьо къахьоьгуш волчу хенахь, لا بمقابل الأعمال, ахь еш йолу Ӏамалан мукъабала яц хьуна, противоположно луш долу хӀума дац хьуна иза боху. Хьуна къинхетам барх АллахӀа, ахь хьайн дан дезаш дерг хьо деш ву, хьайга далуш дерг деш ву хьо, хьайн ницкъ кхочург деш ву хьо. Хьо ца деш Ӏад-Ӏар бахьана долуш мурджиитти, шайтӀа иблиси некъ бу иза. Мурджиитши, шайтӀа иблиси некъ бу иза. Шен хьоле хьаьжжина, шен меттиге хьаьжжина, езаш йолу Ӏамал езаш ю. Нахе шега ца далуш дерг де бохуш нах хьийзабан а ца беза. Шега ца далуш дерг, масалан, ша далуш вац, юха нахе де а боху. Масалан, паччахь эр ду вай. Паччахьо боху нахе де, и ша далуш вац, ша бохуш дерг ша далуш вац иза. Ткъа нахе цо де бехчахь, иза харц хуьлу. Шен хьоле хьаьжжина хила дезаш ду даима. Юха кхузахь боху хӀинца, кхозлагӀа дерг хӀинца. ХӀинца вай йиъ опровержение, то есть первое опровержение яра, кхин Ибн Джавзис йийцина йолу, цу чохь йиъ опровержение вайца. وقال ابن حجر Ӏаскъаланичо боху и кхетадеш, وهو يتحدث عن الجمع, жамӀ дар хьакъах лаьцна дуьйцуш ву иза аятани, хьадисани. Обычно Ӏелам нахана, иштта шубухӀаташ йиъчу нахана, хӀокху иштта кхета иза маьӀна, хӀокху вуьшта второй маьӀна кхета. ТӀаккха дуьхь-дуьхьал догӀуш санна кхета цхьаверг и маьӀнаш. Оцу маьӀнаш дуьхь-дуьхьал догӀуш доций аьлла кхетадеш ду Ӏелам наха, жамӀ дар ду оцу юккъехь. ТӀаккха жамӀ дар хӀун ду ца хууш, то есть совмещать все эти, эр ду-кх вай, дац, доводы и вывести одно общее решение. Или несколько вариантов хила йиш ю цу чохь, хила йиш ю. Но противоположно хила йиш йолуш яц. ХӀунда аьлча шарӀ деана дац, противоположно дац. Ткъа жахӀил нахана ду моьтту иза, я Ӏовдалчу нахана ду моьтту иза, я исламофобашна ду моьтту иза, шайна дезарг карийна царна по своим страстям. Вай хьалха элира-кх шуьга, страсташ хӀун хуьлу, оцу страсташна тӀаьххьара шубхӀаташ чу буьгуш, сомненеш чу буьгуш дингахь. Уьш сомненеш чу бигинчул тӀаьхьа, тӀаьххьара Делах бовлу уьш. Ца бирзара уьш шаьш, неясностехь болчу хенахь, шеконехь болчу хенахь, Ӏилма долчуьнга ца бирзара уьш. ТӀаккха кхузахь боху-кх Ибн Хьаджарс жамӀ деш: «وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون». И ялсамани ю иша, и ялсамани ю иза, шун кхочур йолуш йолуш ирсе, ирс ала. «بما كنتم تعملون», аьлла. Аша еш йолу Ӏамал бахьана долуш ма боху АллахӀ. АллахӀа вайга Ӏамал е боху, и вайна тӀехь дуй Ӏамал яра. Ца еш Ӏан бакъо яц вай. Къахьега дезаш ду вай. Сурату Зухруф чохь ду элира 72-й аят. Юха يظهر لي في الجمع بين الآية والحديث, шена гуш дерг хӀун ду боху Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис. ЖамӀ дечу хенахь аятани, хьадисани, يحمل الحديث, хьадис дуьгу хьуна боху, على أن العمل من حيث هو عمل لا يستفيد به العامل دخول الجنة. Ӏамал юй, Ӏамал агӀора деккъа дуй хьуна, и бахьана долуш ялсамани чу воьдуш вац хьуна иза боху. لا يستفيد به العامل دخول الجنة. Ялсамани чу воьдуш ма вац именно цо Ӏамал йина аьлла. Делахь АллахӀан къинхетам бахьана долуш ву элира кхо иза. ما لم يكن مقبولا боху цо жамӀ дечу хенахь. Къобалйина ю яций. ما لم يكن مقبولا, къобал ша йина яцахь. А къобалйина елахь, وإذا كان ذلك كذلك فأمر مقبول إلى الله تعالى. Болх нагахь санна иштта къобал бина балахь иза, цуьнан еш йолу Ӏамал къобалйина елахь, Вайна веш еш йолу Ӏамал къобал йина ю яций ма ца хаьа хӀинца. Вай мел еш йолу Ӏамал вай къобал йина ю яций ма ца хаьа вайна. Вай муха ала йиш ю вай Ӏамал бахьана долуш ялсамани чу гӀур ду вай аьлла? Ала йиш ма яц вай. ТӀаккха цундела, وإذا كان كذلك, нагахь санна къобал йина елахь, فأمر القبول إلى الله تعالى. Къобал яр ца яр и АллахӀе карахь ду. Вайна ца хаьа вай Ӏамал къобал йина я ца йина. وإنما يحصل برحمة الله لمن يقبل منه. ТӀаккха АллахӀа нагахь санна къобал йой и Ӏамал, тӀаккха хила там бу-кх иза, бахьана хила там бу-кх иза ялсамани чу вахар бан. وعلى هذا فمعنى, цу меттиг маьӀна боху хӀинца жамӀ дича. ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون аьлла, сурату Нахьл чохь 32-й аят ду. Важа 72-й сурату Зухруф чохь дара, хӀара сурату Нахьл чохь 32-й аят ду. ادخلوا الجنة аьлла АллахӀа. Ялсамани чу гӀо боху хӀинца, ялсаман охӀла нахе. بما كنتم تعملون, оцу барамехь, оцу даржашкахь хир ду шу чохь, аша еш, то есть аша мел йина йолу Ӏамал барамехь хир ду шу боху. أي تعملونه من العمل المقبول. Аша йина йолу Ӏамал барамехь къобал йина йолчу АллахӀа. Хьоьгара мел Ӏамал къобал йина АллахӀа хьуна, суна ца хаьа. ТӀаккха Далла тӀе товжур ду-кх вай, Дала мукъалахь АллахӀа къобал йойла вайша Ӏамалш. رد على الجبرية, хӀинца опровержение еш ю юха джабариташна, хьалха Фатхьул Бари чохь дуьйцуш дара иза. Ибн Ӏусайминас боху хӀинца опровержение еш джабариташна юха, في الرد على الجبرية: نحن نفعل الطاعات, вай Далла муьтӀахь долуш долу хӀуманаш до, باختيارنا, вай лаамца, ولا نشعر بأن أحدا يجبرنا عليه. Вайна хаалуш хӀума дац кхунна боху, цхьаммо вай я цхьа заставлять веш ву, вайна хаалуш хӀума дац. Вайн гуш дерг хӀун ду? Вайгахь выбор ю-кх. Цхьаммо заставлять веш вац-кх. ونفعل المعاصي كذلك باختيارنا. Ӏеса хӀуманаш ма до вай, вай веш выборца, вай харжамца. Ваьш харжа а хоржуш деш ма ду вай, дика дерг, вон дерг ду. Цхьаммо нуьцкъала дойтуш ма дац. ولا نشعر أن أحدا يجبرنا عليها. Вайна гуш ма дац, чувствовать ма ца до вай, цхьаммо вай заставлять деш ду аьлла. ТӀаккха-м цунах икрахӀ эр ма дара. ШариӀатехь мукрахӀ ву иза эр ма дара дуй хьуна, нуьцкъала дайтина цуьнга и къа. ТӀаккха къа дӀаязйир ма дац шариӀатехь дуй нуьцкъала дайтина хилча. Ткъа джабариташа хӀара хьукм мича гӀо тӀаккха? والدليل على أن فعل الإنسان صادر عن إرادة منه. Далил хӀун ду хӀинца вайн? على فعل الإنسان, адамо деш йолу Ӏамал юй боху, и адамигара йолуш бу, عن إرادة منه, цуьнан шен лаамца. سمعي وواقعي. СамӀийца кхеташ ду вай, доводашца Къуръан суннат чу. Кхин реальности кхеташ ду вай, реалисташ ма дай вай, кхин дуй хьуна. أما الدليل السمعي, доводаш дуй хьуна Къуръан суннат чуьра. Хезна вай, муьтӀахь ду вай, всё. Къуръан чу, суннат чу миларг ду. ТӀаккха аят шорта ду хьуна боху. منها قوله تعالى: منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة. Али Ӏимран чу 152-й аят ду. Шух бу-кх боху АллахӀ дуьне дезаш берш, шух бу-кх АллахӀ боху эхарт дезаш берш. Цхьаберш вайна юккъехь дуй хьуна, бусалба нах бу бохучарна юккъехь а. Цхьаберш эхартиг бирзина бу, цхьаберш дуьнега бирзина ма бу конкретно. Шаьш бусалба бу бохуш. Эхарт бала боцуш. Иштта АллахӀ боху выбор йолуш дуй, гойтуш ду АллахӀ кхузахь. Иштта керста нах ма бу, эхарт бирзина ма бац уьш дуй хьуна, дуьнега бирзина ма бу уьш, хьерабевлла санна ду. ТӀаккха кхечу аятехь, Суратул Бакъара чохь, 272-й аятехь боху: وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله. وما تنفقون, шаьш духкуш дерг дохка ма ца духку аша боху, إلا ابتغاء, лаам болуш, выбор йолуш. وجه الله, АллахӀан юьхь дуьхьа. Иштта Шайхани, Бухарис, Муслимс далийна хьадис ду Ӏумар бин Хаттабигара, رضي الله عنه. قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Делан Элчано олуш хезна шена боху Ӏумар бин Хаттабас: إنما الأعمال بالنيات, боккъал АллахӀа Ӏамалш къобал йо хьуна боху хьан ниятиг хьаьжжина. وإنما لكل امرئ ما نوى, хӀора адамин шен ният диннарг хир ду хьуна боху. Цхьаволчо олу-кх, сан дог цӀена ду, сан ният цӀена ду олий. ХӀа, шарӀица да дезаш ду кхин. Яра ниятаг аьлла довод яьлла кху кхузахь. Бухари, Муслим хьадис. والأدلة, довод шуьй шорта ма ю кхузахь, ният аьлла довод хӀунда яьлла? Лаам, выбор хилар бахьана долуш, оцу ният хьокъехь лаьцна. Выбор ю, оцу ниятаца еш выбор ю. Делкъа ламаз до я малхбуза ламаз до, выбор ма ю ахь еш. Ахь малхбуза ламаз дахь хан хилла йоцуш, делкъа ламаз хан йолуш, хьан ламаз къобал хир ма дац. Хьо хьай бехк ма бу ахь нийса ламаз ца дар. ТӀаккха боху кхузахь: والأدلة أكثر من أن تحصر. Дукха барам боцуш, дукха доводаш хьуна боху, го бан йиш йоцуш дац. بأن فعل العبد صادر باختياره. Оцу адамо шен лаамца деш ду кхин деш дерг. لكن هذا الاختيار تابع لمشيئة الله. И лаам буй, АллахӀан лаам кӀелахь бу. То есть хьан выбор ю, АллахӀан выбор ю, АллахӀан машиат ю, йоккха. Ахь хьайга жима ю. ТӀаккха вай адам ду, вай кхоьллина ду, вай лаам жима бу цундела. АллахӀ сийлахь ву, воккха ву, кхуллуш верг ву, цуьнан лаам боккха бу, тӀаккха барам болуш. ТӀаккха а боху, амма далилу вакъиӀ, реальности вай дийцча хӀинца, реально хӀуманаш. Кхузахь довод яьлла цо, лаам хьокъехь лаьцна, уггаре хьалха вай оцу тӀедовлий, реальный доводаш тӀе. «وما تشاءون إلا أن يشاء الله», аьлла аят дуй, иза даладо цо. Суратул Инсан чу 30-й аят ду иза. «وما تشاءون», шуна цхьа хӀума луур ма дац, АллахӀа лиъча бен боху АллахӀа. АллахӀа лиъначул тӀаьхьа бен вайн хӀума лаа йиш йолуш дац. То есть вай вукху чекхдер дац, АллахӀа вайна иза дуй хьуна пурба ца лахь чекхдаладо. ТӀаккха амма вакъиӀи, реальности, «فإن كل إنسان يفعل الأفعال وهو لا يشعر أن أحدا يجبره عليها». Адамо Ӏамал ечу хенахь цуьнан гуш дерг хӀун ду боху, реальности. Цхьаммо насильно заставлять веш ма вац, нуьцкъала цхьаммо дойтуш ма дац цуьнга, дика дерг, вон дерг. Цуьнга и нуьцкъала дойтуш хилча, оцу кафирига ахь нуьцкъала иман дуьллуш хилчахь, и кафир дуй хьуна мунепикъ стаг хуьлуш ма ву, даг чохь куфр долуш, хьагуш ислам долуш. Мегаш ма дац бусалба динехь нуьцкъала цуьнга иман диллийта. Мегаш ма дац бусалба динехь нуьцкъала иман диллийта. Царна цундела кхоъ выбор хуьлуш ма хилла керстанахана. ТӀаккха шайн лаахь шайн керстанал тӀаьхьа йиш йолуш хилла уьш налог а луш. Первый ислам дин тӀеэца, я дуй хьуна бусалба фардул кифая долчу хенахь. Не фарду Ӏайн, фарду кифая долчу хенахь. Бусалба дин тӀеэца, я джизья ло, налог охьайилла, я дуьйна тӀеман царна чу богӀу аьлла. И кхоъ цхьа а гӀуш чу баха йиш йолуш ца хилла. Цундела кхуза боху цо. ТӀаккха адамийн выбор ю гуш ма ду кхузахь боху. Насильно цхьаьнниг иман дуьллуш дац, насильно цхьаьнниг дуьйна керстанал дойтуш дац. Выбор царна деш ду наха. ТӀаккха, «فإن كل إنسان يفعل الأفعال وهو لا يشعر أن أحدا يجبره عليها، فيحضر إلى الدرس باختياره». Хьо уроке вогӀучу хенахь, уроке вогӀучу, хьо цхьаммо нуьцкъала валийна ма вац. ТӀаккха хьайн выбор царна вер ма ву, хьайн харжам царна ду. «ويغيب عن الدرس باختياره», шен лаам царна уроке ца вогӀуш ма висина и саг ду. «ولهذا إذا وقع الفعل من غير اختيار», хьан выбор йоцуш хӀума хилла хилчахьа, «لم ينسب إلى العبد», хьоьга дуьллуш ма дац иза, хьо просто-напросто, как батарейка санна, я кхин ерг санна, хьан буйнахь дуьйна жӀов санна тухуш йолу, хьо как дуй хьуна, жӀов муха туху, я дуьйна машен тӀетоьхча муха хир яра, нехан машен, а тӀе машен тоьхна, третий машен йохийча муха хир яра? Хьо ма ву первый машен йохийнарг, хьо хьалха лаьттачу. Юха третий машен хьо ма ву тоян езаш верг, юкъахь лаьттачун бехк ма бац дуьйна. Хьо всего лишь цхьа алат, цхьа коьчал санна бен ма ца хуьлу. ТӀаккха оцу лайна коча хӀунда юлуш ю Ӏамал джабариташ ду? Цундела аьлла цара джабарита аьлла. Нуьцкъала хӀума дойтуш ду аьлла. Керстанал дика а, вон а ду. ТӀаккха боху: «بل يرفع عنه الإثم». Къа а ма ца хуьлу цуьнан боху, наоборот ду хьуна, цуьнга нуьцкъала дойтуш долу хӀума. Кхетий вай? Я цуьнга хаьттина доцуш дойтуш долу хӀума. روى أبو داود, цуьнан выбор йоцуш дойтуш долу хӀума аьлча дика кхетар ду шу. Абу Давуда далийна хьадис ду-кх Ӏали бин Аби ТӀалиба, رضي الله عنه. Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьлла-кх аьлла: «رفع القلم عن ثلاث», кхааннан тӀера АллахӀа къа хьалаайбина ду аьлла. Вижина Ӏуьллуш волчунний, «النائم حتى يستيقظ، وعن الصبي حتى يحتلم», 15-ра валалц аьллий, вай хьалха ма дийцара шуьга, 15-ра ваьлла бохург хӀун ду, «وعن المجنون», хьекъал чуьра ваьллачунна, «حتى يعقل», хьекъал чу валалц иза, хьекъал чуьра ваьллачун, цуьнан дуй хьуна къа яздеш дац. ХӀара Абу Давуда далийна цӀена хьадис ду. «لم ينسب الله عز وجل تقلب أصحاب الكهف إلى أنفسهم». АллахӀа асхьабул кахф бохуш бу-кх, обитатели пещеры олуш бу-кх, оцу пещеры чохь бисина хилла-кх кӀентий дуй хьуна, жӀаьлин царний дуй хьуна. Суратул Кахф чохь буьйцуш бу уьш, рассказ йоцу чохь юьйцуш. ТӀаккха Дала цара шайга дуьллуш дац иза боху, уьш хийцабалар, церан агӀо хийца бижина Ӏуьллучу хенахь, бийшина Ӏохкучу хенахь. Иначе агӀо телхар ма яра цара уьш хийцалуш бацахьара. АллахӀа хуьйцуш хилла уьш. «تقلب أصحاب الكهف إلى أنفسهم», шаьш хийцалуш хилла аьлла ма ца боху АллахӀа иза. «بل نسبه إليه», АллахӀа шега бехкана уьш боху, и хийцар хьал дуй церан уьш талха ца талийтархьама. Къуръан чохь боху: «ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال». Ша ма ву боху уьш хуьйцуш дуй хьуна, церан иза боккха юй цара, бийшина Ӏохкуш болу, талха ца талийтархьама адам ду. Вижина Ӏуьллучу хенахь дукха вижина Ӏуьллуш мега ма ца мега адам ду. «ولم يقل يتقلبون», АллахӀа ца аьлла-кх уьш хийцалуш бара-кх аьлла. Амма ша хуьйцуш бара боху АллахӀа. «لأنه ليس منهم إرادة», цаьргахь лаам ма бац вижина Ӏуьллуш волу саге, цуьнан карахь ма дац дукха хӀума ду вижина Ӏуьллуш волу саге ду. «فالنائم لا إرادة له», вижина волчун цуьнан карахь цхьа а хӀума дац-кх боху. Цо ца хууш саг вийча, масалан, беран хьешан дийкъа цо вижина Ӏуьллучу хенахь. Цу меттехь цо дийна лоруш дац иза, дуй хьуна. Он не убийца. Но тӀаккха цигахь, дуй хьуна, шен выкуп хир ю. ولهذا لا يقع طلاقه لو طلق. Цундела вижина Ӏуьллуш волчо развод йича а развод хуьлуш яц цуьнан. Я нуьцкъала цуьнга развод яйча развод хуьлуш яц цуьнан. فلو فرضنا, допустим, أن أحدا كلم زوجته في النوم, вижина Ӏуьллуш шен зудчуьнга бах цо: يا فلانة أنت طالق ثلاثا بتاتا. Кхузза йитина ю хьо, бах цо шен зудчуьнга. Йитина ю иза, яц дера. ثم أصبح فإن طلاقه لا يقع. Ӏуьйранна самаваьлча йитина ю, яц дера. Развод хила ма яц. لأن النائم لا ينسب فعله إليه. Вижина волуш волчун балха цуьнга буьллуш бац цунна, бах. لأنه وقع بغير إرادة, цуьнгара доьжна дац иза, бах, цуьнан лаамца. ولو طلق سكران, вехна волчо зуда йитчахь, бах хӀинца. وهو لا يعي ما يقول, ша олуш дерг кхеташ вац и вехна волуш волу саг, فإن طلاقه لا يقع, дузуш дац хьуна цуьнан развод. Бехк ма биллаш, вахвалан чекхвала гӀерташ волуш ву со таханара тема ду. ТӀаккха ولو طلق الغضبان, оьгӀазвахана-кх чӀогӀа, غضبا شديدا, чӀогӀа оьгӀазвахана-кх иза, тӀаьххьара барам, кхаа барамехь, тӀаьххьара барам. لا يملك نفسه, шен дегӀан дола долуш вац-кх иза. فإن طلاقه لا يقع, цуьнан развод йоьжна яц хьуна, бах. لأنه بغير إرادة, цуьнан лаамца ма дац иза, боху, чӀогӀа оьгӀазвахана. فإذا كان الشيء بغير إرادة فلا حكم له شرعا. ШариӀате хьукм догӀуш дац хьуна, цуьнан лаамца доцу дела иза, бах. Мичахь бу жабарийча секнаш, мичахь ю тӀаккха? فتبين بهذا أن وقوع الشيء بإرادة منها ثابت بالقرآن والواقع. Цундела билгал доккху кхузахь, боху, أن وقوع الشيء, цхьа хӀума дожар, бах, بإرادة منا, вай лаамца, ثابت, сецна ду кхунна, боху, Къуръаница а, реальностца а, бах, цундела. شرح عقيدة الصفارينية бохуш шайх Ӏусайминан жайна чохь ду иза. الرد على الجبرية, кхин а опровержение еш ю абу жабарийчна, في الاحتجاج بالمعاصي. Оцу жабарийча, оцу сектанташа кхин хӀун до? Масалан, хьалха хьахийра-кх вай шуьга хаттар дечу хенахь, зудчо кху чохь, дуй хьуна, вай ответ делар. ТӀаккха зудчун шен бехк бу, тӀаьхьаелла лелаш ю зуда, дон шарӀи бахьана дац цуьнгахь развод еха. Развод йоьжча, цо бах: Дала яздина хилла. Дала яздина ца хилла, хьо тӀаьхьа идана оцу майрачуьнга развод ло бохуш, шарӀи бакъо йоцуш. Цундела Дала яздина ду бохуш, хьайн Ӏосалла Далла тӀе ма йилла. إن قيل فالعاصي منا لو قال, имам Навави бохуш вуй имам, цо далош ду шуна иза, шархь деш хенахь Сахьихь Муслиман. إن قيل فالعاصي منا لو قال هذه معصية قدر الله علي. ХӀара Ӏосалла дуй, Дала яздина хилла шен боху. Къола дина нехан хӀума яхьна, я развод яхьна зудчо, дуй хьуна, развод хилийтина. Дала яздина хилла, Дала яздинчу довлуш яц, бах. Къола дина, ахь хӀун леладо нехан керта ваьлла, дон, дӀало нехан хӀума. Дала яздинчу валийш яц, хӀара Делан рицкъ ду хӀара бохуш. Иштта цхьаболу Ӏеса нах бу. لم يسقط عنه اللوم والعقوبة بذلك. Цо нагахь санна къа дина-кх, и порицать дар, и къа тӀера долуш дац. Вайна порицать дар тӀехь хуьлуш ду бусалба нахана и къа. ТаӀзар нагахь санна дуй, къола дина аьлла, таӀзар дуй цу тӀехь догӀуш, таӀзар хуьлу цу сагана. وإن كان صادقا فيما قال, цо бохуш долчуьнгахь нийса дуй и ша, нийса ду, Дала яздина хилла хууш ду вайна иза. Ну, хьайн Ӏеса хӀуманаш Далла тӀе ма дахка, дуй хьуна. Хьайн ваджиб кхочушдан дезаш долу, дуй хьуна, Дала яздина хилла, кху де ду цунна шен хенан ламаз ца дина баха. Хьоьга Дала бахьанаш де ма боху, Ӏуьйра ламаз хьалагӀатта хьайн хенан де ма боху, хьо хьалатталуш вац хьайн хенан дӀавижа ма боху, хьо дӀавижалуш валахь, хьайн бессонница проблема яцахь. ТӀаккха баха кхузахь. فالجواب, жоп хӀун ду баха, أن هذا العاصي باق في دار التكليف. И Ӏеса саг вуй, мича юккъехь ву иза боху. Дару таклиф бохург ду, Дала тӀедехкина долу хӀуманаш юккъе чохь ву иза. Под этим вопросом ву иза хӀинца. جار عليه أحكام المكلفين من العقوبة واللوم والتوبيخ وغيرها. Цу сагана тӀехь хӀун ду боху, хӀун ахькамаш ду шариӀатан? Дера ду, пхийттара ваьллачун тӀехь хуьлуш долу ахькамаш тӀехь ду цунна боху. ТаӀзар дагӀахь, таӀзар догӀу цунна, порицание ягӀахь, порицание йогӀу цунна. Масалан, эр ду-кх оцу зудчуьнга, хьан хьашт доцург ма дийца ахь аьллачу хенахь, развод хӀунда доьхуш ю ахь аьлла, цуьнан цӀахь болчара цуьнга аьллачахьа, зуда дуй хьуна маӀаш гӀорта дуьхьал йолу шен цӀахь болчарна. Я оцу сагиг дуй хьуна Ӏуьйра ламаз хьайн хенахь де ахь аьллачахьа, маӀаш гӀорта дуьхьал волу, может быть. ХӀунда волуш ву маӀаш гӀортан дуьхьал? ШайтӀан там беш ву иза. ШайтӀано вижина Ӏилла баха, тӀаккха кхузза дуй хьуна, получается дуй хьуна, дальше ду шайтӀан там бо оцу адамо. Саго ша шеца болх бу бан безаш, Ӏуьйра ламаз нисдан дезаш ду. ТӀаккха дика ду. وفي لومه وعقوبته زجر له ولغيره عن مثل هذا الفعل. ТӀаккха И санна волчу стагана Ӏуьйра ламаз дуьтуш волу саг вуй, я ламазаш дуьтуш волу саг вуй, я кхидолу фарзаш дуьтуш волу саг вуй, цуьнан хӀун ду боху, бехк баккхар догӀу цуьнан шариӀатехь, догӀу. Общий бехк боккхуш воспитание еш да. وعقوبة таӀзар догӀу, таӀзар догӀуш далахь. زجر чӀогӀа вар догӀу, ولغير مثل هذا الفعل. Кхечун ма догӀу и санна действие цо йичахь баккха. وهو محتاج إلى الزجر боху, иштта чӀогӀа вар догӀу цуьнан боху тӀедехкина долу фарзаш дуьтуш валахь иза. Тавхьид ларъеш вацахь иза. Шена дов дичахь, тавхьид, Дела цхьаъ вар дуьйна лардеш вацахь саг дуьйна. Шена дов дичахь, я шайга хӀума аьлчахь, цара вай бусалба дац боху. Валлахи, ца боху. Ахь айхьа бусалба дин догӀуш долу хӀумаш ма леладехьа дуьйна. Гена вала бусалба дин догӀуш долу хӀуманашах. Амма цхьаволу дуй хьуна жахӀил нах ду-кх вай. Сектанташ хӀун до? Бусалба дин догӀуш ду олу цара, шайна хеташ дерг. Я Ӏеламнех иджтихӀад, я слабый дешнаш хьаоьций бусалба дин догӀуш ду олу цара. Собар де, бусалба дин догӀуш навакъидул исламах ма дац иза дуьйна. Навакъидул исламах 10 йоцург кхин а ма ю иштта дуьйна, 10 йоцург кхин а ма ю навакъидул иман вал ислам. То есть догӀуш дерг, ламаз муха догӀу ду, иштта бусалба дин догӀуш долу хӀуманаш. Иштта шена ца девзаш цхьаволчо, теӀа суна бусалба вац олу. Хьуна ца боху бусалба вац, хьо-м жахӀил хила там бу. Амма хӀара бусалба дин догӀуш долу хӀуманаш ду. Дика ду. ТӀаккха محتاج إلى زجر, дов дар догӀу и санна болчарна боху, ما لم يمت. Велла вацахь ша, дийна валахь иза, дов дар догӀу и санна болчу нахана. Имам Нававичо бохуш ду шуна. Ибн Ӏусайминца боху кхинца. Иштта, АллахӀа къинхетам бойла цунах, أفعال العباد كلها من طاعات ومعاص كلها مخلوقة لله. Адамо еш йолу Ӏамалш бах, ерриге Ӏамалш бах цо, Далла муьтӀахь еш я, Далла Ӏеса еш я, дерриге и Ӏамалш, ерриге Ӏамалш. АллахӀа кхоьллина ю хьуна уьш боху ерриге. ТӀаккха вай шуьга хьалха ма-аллара, АллахӀа хьоьга диканиг де аьлла, вониг ма де аьлла хьоьга АллахӀа. ولكن ليس ذلك حجة للعاصي. Ӏеса стагана довод яц хьуна иза АллахӀа Ӏеса хӀума кхолларх. Довод яц على فعل المعصية, Ӏосалла леладе аьлла. وذلك لأدلة كثيرة. Дукха доводаш ю хьуна цуьнан дуьхьал оцу деш долчу къамелан джабариташи кхетам. Гуш дуй шуна джабаритский кхетам нахана юккъехь муха баьржина? Хьалха дерг, первое опровержение, объяснять деш. أن الله أضاف العمل العبد إليه. АллахӀа лайно еш йолу Ӏамал цу лайниг йиллина ю хьуна боху Къуръан чохь. وجعله كسبا له, цо еш йолу санах ю иза аьлла АллахӀа Къуръан чохь. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت. Тахана бекхам хир бу аьлла АллахӀа, возмездие хир ю. كل نفس, хӀора синна ша بما كسبت дина долчух АллахӀа бекхам бийр бу баккха. ТӀаккха ас лайниг йолуш ма ю иза, и Ӏамал ю цо еш йолу, цуьнга юьллуш ю иза, дика елахь, вон елахь. ТӀаккха, ولو لم يكن له اختيار, оцу лайни выбор яцахьара, في الفعل, и дарехь, وقدرة عليه, цуьнан ницкъ кхочуш бацахьара и дар дуьйна. ما نسب إليه, цуьнга юьллур ма яцара и Ӏамал АллахӀа. ШолгӀа опровержение цу чохь. أن الله أمر العبد ونهاه. АллахӀа лайниг омар дина-кх баха, АллахӀа дика де аьлла, ма де аьлла АллахӀа. ولم يكلف إلا ما يستطيع. АллахӀа цуьнан тӀедиллина ма дац лайна ницкъ ца кхочуш дерг бен. Ницкъ кхочург де баха хьоьга АллахӀа. ХӀинца хьан хӀун ницкъ кхочу, хьо реалист хила везаш ву данный момент. Хьан ницкъ кхочург хӀун ду хӀинца данный момент? И де боху хьоьга АллахӀа. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها, Суратул Бакъарат чохь, 286-й аятехь. Кхечу аятехь иштта боху АллахӀа: إلا ما آتاها, шен ницкъ кхочуш дерг де боху АллахӀа. Ницкъ кхочург тӀедиллина дац боху, тӀаккха ницкъ кхочург де боху хьоьга. Хьан данный момент реальность хӀун ю, хьан хӀун дан йиш йолуш ву? وقوله سبحانه, иштта Сурату ТагӀабун чохь боху АллахӀа, 16-гӀа аятехь: فاتقوا الله ما استطعتم, АллахӀах кхера шайн ницкъ ма кхоччу. Шайн ницкъ бараме хьежжина АллахӀах кхера боху. ولو كان مجبرا على العمل ما كان مستطيعا على الفعل أو الكف. И нагахь санна لو كان مجبرا, и цуьнга нуьцкъала йойтуш елахьара Ӏамал боху, ما كان مستطيعا. Нуьцкъала йойтуш елахьара иза мустатиъ хир ма вацара иза боху. ما كان مستطيعا على العمل, على الفعل, то есть, я, أو كف, юхакхетарна нуьцкъала дойтуш делахьара. لأن المجبر, нуьцкъала дойтуш верг вуй боху, لا يستطيع التخلص, кӀелхьарвала йиш ма ца хуьлу цуьнан боху нуьцкъала дойтуш хилча. КхозлагӀниг боху, أن كل واحد يعلم الفرق بين العمل الاختياري والإجباري. ХӀоранна ма хаьа боху, выбор йолуш еш йолу Ӏамалий, выбор йоцуш еш йолу Ӏамална юкъахь башхалла юй. وأن الأول يستطيع التخلص منه, хьалхара верг вуй, цуьнан аьтту ма бу боху вай, хьалхара мила ву боху. Выбор ерг вуй, цуьнан аьтту ма бу боху кӀелхьарвала. А второй верг вуй, бо иджбари, нуьцкъала дойтуш верг вуй, нуьцкъала цхьа Ӏамал еш валахь иза. Цуьнан выход ма яц цига дуй хьуна. Цхьаволчо эр ду-кх оцу хӀуманаш ас дуьйцуш долчохь, тилавелла дуьйцур ду-кх. А, нуьцкъала ве аьллера соьга кхин саг, цундела ас и вийр ду. ХӀа, нехан хӀуманна тӀекховда йиш йолуш вац со, нехан цӀийнан тӀекховда йиш йолуш вац со, саг ве йиш йолуш вац со. Амма даьхни хьаэца йиш ю ахь, юха дӀалур ду ахь цуьнга хьо ве ца вейтархьама. Кхетий вай? Даьхни хьаоьцур ду ахь, ве ца вуьйш саг денван йиш ма яц, амма даьхни юханена дӀадала йиш ю. ДоьалгӀа дерг боху хӀинца. أن العاصي قبل أن يقدم على المعصية. Ӏеса саг Ӏосалла ялале хьалха لا يدري ما قدر له وهو باستطاعته أن يفعل أو يترك. Ӏеса саг вуй боху, цуьнан ца хаьа хьуна боху, цуьнан хӀун ду яздина, وهو باستطاعته, цуьнан аьттонехь хӀун дара хьуна аьлча, يفعل أو يترك, дан я ца дан. Оцу Ӏеса саги выбор ма яра боху. Цуьнан возможностехь дара иза боху оцу Ӏеса саги. فكيف يسلك طريق الخطأ, муха гӀур ву Ӏеса саг гӀалат долуш долу некъан тӀехьа, ويحتج بالقدر المجهول, кхин тӀолла тӀе предопределение, оцуьнга царна довод лоцу цо, Дала яздина хилла иза. СубхьаналлахӀ, Дала яздина бен хӀума дузуш дац. Хьоьга Ӏеса хӀума айхьа лелош долчу Ӏеса хӀумана довод лаца ца боху предопределение, АллахӀа яздина предопределение, айхьа еш йолу Ӏосаллина хьан довод и лаца бакъо яц. أليس من الأحرى أن يسلك الطريق الصحيح؟ Нийса дерг дацара оцу лайна тӀаккха дуьйна, гӀолехь дерг, нийса дерг дуьйна? ТӀаккха нийса некъа тӀехь и вахар. ويقول: هذا ما قدر لي. Шен нийса дерг дан а дина, шега далуш дерг дан а дина, хӀара суна Дала яздинарг ду-кх аьлла. И ала цуьнан нийса дара. ПхоьалгӀа дерг боху шайх Ӏусаймини опровержение ю-кх. أن الله أخبر أنه أرسل الرسل لقطع الحجة. АллахӀа пайхамарш бахкийтина вай, русулш, пайхамарш. Бахкийтина вайна довод хир йоцуш вай, довод дӀакхачоеш АллахӀе. لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل. Сурату Ниса чохь 165-й аят ду иза. Хир боцуш нахана бух дуй хьуна, кханалечу къематдийнахь, хьуджат бух хир боцуш, пайхамарш бехканчул тӀаьхьа. Довод ю царна хӀоттийна цара. ولو كان القدر حجة, предопределение нагахь санна довод елхьара. Предопределение, шаьш нийса ца дина долу шарӀаца хӀума, оцунна юхадовла деза адам. Ихлас хила деза хьан, шариӀатца нийса хила веза хьан. ولو كان القدر حجة, предопределение нагахь санна и довод елхьара боху. Ӏеса волчу сагана للعاصي لم تنقطع بإرسال الرسل. СубхьаналлахӀ. ДӀахаьдда хир яцара кхунна иза боху тӀаккха иза. Пайхамарш дӀабовлар царна ду. ونعلم أن الله سبحانه وتعالى ما أمر ونهى إلا المستطيع للفعل والترك. Вайна ма хаьа боху, АллахӀ субхьанаху ва таӀала волуш волчу, цо омар дина дац-кх, вон дерг ма де аьлла а дац-кх АллахӀа, дика дерг де аьлла а дац-кх АллахӀа, إلا المستطيع, ницкъ кхочуш волчуьнга бен. للفعل, и дар, я дитар, وللترك. وأنه لم يجبر على معصية, нуьцкъала хӀума де аьлла дац-кх АллахӀа дуьйна, والعياذ بالله. И къамел цара керстаналла деш, джабрийча дуьйцу иза. ولو اضطره إلى ترك طاعة. Даже вынуждить вина валахь иза, вынудить вина валахь иза, цхьа Далла муьтӀахь долуш долу хӀума дитар. قال الله تعالى, АллахӀа аьлла Къуръан чохь: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Суратул Бакъара чохь ду иза. وقال الله تعالى, иштта АллахӀа аьлла: فاتقوا الله ما استطعتم. Сурату ТагӀабун чохь ду, вай хьахийра уьш. Иштта аьлла АллахӀа: اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم. Иза а вай шуьга хьахийра Сурату ГӀафир чохь. اليوم تجزى, тахана бекхам бийр бу боху АллахӀа хӀора синна цо дина долчух дуй хьуна. Тахана зулам дац боху АллахӀа, لا ظلم اليوم. فدل على أن للعبد فعلا وكسبا. Кхузахь хӀун гойту аяташ? Дера гойту, лайни действие ю, и действие цо яр, и нис еш, са яккхар ду цуьнан, ял яккхар ду цуьнан. ويجزى على الحسنة بالثواب, цо нийса дахь ял ю цуьнан, وعلى السيئة بالعقاب, гӀо дахь, нийса ца дахь таӀзар ду цуьнан. Фарз цо дитахь шен, я Ӏосалла цо дахь, цуьнан таӀзар ду хьуна. Бехке ма буьллила цо ша шена бен ма, и ша нис ца лахь. АллахӀна тӀебилла ца беза цо бехк. Шен ният нисдан деза, Делан дуьхьа аьлла, ша еш йолу Ӏамал. ТӀаккха нис Ӏамадан а деза, нисдан а деза. ТӀаккха боху кхузахь: وهو الواقع بقضاء الله وقدره. ТӀаккха доьжна ду-кх иза цул тӀаьхьа боху. واقع بقضاء الله بقدره, АллахӀа яздина, иштта АллахӀан кхелангахь. Шархь Лумъатул ИӀтикъад чохь Ибн Ӏусаймин далош ду иза, кху тӀехь тоуьйтур ду вай джабариташах лаьцна дийцар, шайн хаттарш делахь хаттарш де, баракаллаху фикум, кхин йолу сектанаш ю шуна, иштта и джабариташ санна кхетам болуша цхьа йолу сектанаш. Баракаллаху фикум.